Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера Украинан дуьхьал бечу тӀамехь беллачийн терахь 800-л совдаьлла. Уьш бу Кавказ.Реалин зерашца хиъна беккъа эскархой, лаамхой. Царех лаьцна хаамаш вовшахтоьхна бу зорбан гӀирсашкара, бакъонаш ларъярхойн хаамаш тӀехь, Кавказ.Реалин хьостанашкара. Билггал болу эшамаш кхин а дуккха а лакхара хила тарло. Кавказ.Реалин тептарца догӀуш, беллачех доккхагӀа долу дакъа, 200 сов стаг, Дагестанера вара. ШолгӀачу меттехь ю Волгоградан кӀошт. ТӀам тӀехь вийна цигара 150 цуьнан вахархо. Кхин а 118 стаг Нохчийчуьра ву. Оцу юкъана уьш кхалхар хаамаш ца бира я меттигерчу зорбанаша, я кӀоштан администрацеша. Белларш дукха хиларца йоьалгӀачу меттигехь бу Краснодаран мохк. 95 велларг ву цигахь. Кхин а 58 стаг Къилбаседа ХӀирийчуьра. Ши кӀира хьалха Би-Би-Си-но зорбане даьккхира 4000 кхелхина стаг тӀеязвина тептар. ГӀирсо билгалдаьккхира оцу тӀамехь массеран а цӀераш яздина ца хилар. И зераш Оьрсийчоьнан кешнашкахь дӀабоьхкинчаьрца дуьстина. 40-60 процентана алсам ду кешнаш. Къаьсттина дукхабелларш бу тӀам тӀехь лаамхой олучерах. Царех доьалгӀа дакъа 49 шарал тӀехбевлларш бу. Украинан тӀеман министраллин ларашца, 36 эзарал сов бу Оьрсийчуьра тӀамехь белларш. Британин тӀеман талламхойн зерашца, стигалкъекъа бутт бовш Оьрсийчуьра 15 эзар гергга эскархо вийна. Шина агӀор хуьлучу эшамех маса хаа аьтто бац саццанца дӀабоьдуш тӀом хиларна. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло тӀом боьдучу беа баттахь шозза бен хаам ца бира тӀамехь хиллачу эшамех, шозза а зазадоккху баттахь. ТӀаьххьарчу хаамашца догӀуш, Украинехь кхелхина 1351 стаг. Оханан баттахь тӀеман министралло къайлабаьхьира Украинехь байинчу гергарчех хаамаш. Ткъа мангал баттахь беллачийн тептар нахала даккхар пачхьалкхан къайле кхайкхор лерира кхело. ХӀетахь дуьйна регионалан цхьаболчу хаамийн гӀирсаша шайн сайташкара оцу кепара информаци дӀаяьккхира.